imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KISII FM Ike 20 na yamo motinyino yikomi mwaka w'ikiri 2022 Karanzide aseriga namba isatombo atega gazeti ya Daily Nation yeri tuko yitekejiga 20 2022 Friday mwaka mekenya site no muya okoriro gwanje kwa itumirira igari tukoria rero gatogote banga nasingichi ya mabera no buye bwaye na kiagora tuomo taringe tuo yakubwa bali basiria magima bali bwateme cyane gatogote bangerie tari ya gakurukwiri morioka agoro bunyasa toa headline ya gazeti gazeti ya Daily Nation elia rero lirimo keirega igankiringa Ruto turns up hit on DCI crack squad igaiga na mangana aireire ase obwagare omotegeri ase ebeche igentangani ya kamere goika epechi agatana gatatu mangana ro amange sana na maiga yeke ombekeria kia ekemo kiabo kia renge ase kiombegia DCI ekyo kia mochiwa sana no muraibwense William Ruto ekeraso eta office otabange kiombekio kia rengo mumjeri chiko na emeremo yaye igabegete tene ninga nigo ya renge yo boiti na kuna kuruta bandu chindoche andake bari gukagerunga namba bwata obosaria abata hariko eguri bagari ugo kigubosibwe kagambero na barabwo kuyegerera bono iga aba officer emerongebere no yomo baringe okore meremo ase kiombekio nigo batene nigwe meremo na korangerigwa gochia ase office nene tenerete amangana aimeyense ya Kenya elio gotukwa nabo igoko enekia abuna bari gukora emirime yo onorobotiro ire oborito sana azega seti iga ya Daily Nation ebeji entangani boigo ase ebeche yiga entangani oborwire bwa kolera nigo ogoserisa beso nigo bwatekire naende ase county sano nemo ase ense ya Kenya roboti urwere irende ase ebechi ya magega ase omo nene bwe ekombe kiria getenete obochenu ime yense Africa mot arulogo kulera uja ase abamenyi be county ya Murang'a Kiambu Kajiado Washinigiso amonechi nzamo chunchukana nga oborore bwigo bwabere bobe naende bono ogo kumeri nkoringa omurakero monene ogenderete kobeta chinsemo abona sensemo ya Kajiado ekyo giarentire obwobo bonene ngana kibororo bwega bogochikogenderera ase aba Kenya na asore botu rimekenya watanga asingencho iyo murakero matabantu nabo bakunyuma chandonsi bonenge tukekuiro bororo gwate kamera ase headline ya gazeti ya Taifa Leo mwacho motegereri safari ya ufanisi imeanza sasa oyo nomora ibwense ya Kenya omoske Daktari William Samoei Arap Ruto nigagotebanga bono nyuma ya serikali ya Kenya kwanza kuige kabuya ne yengo gotaka ne chinkwana cha yale gokora ime yegeti kelia kia Uhuru Gardens kubwatakana na nili tukolie mashujaa oragatebanga serikali ya enigo yebekiri ange kigima gochaka gokora imirimo wikenanu gari etechira chinyinge sana litukoli goro na gati echira chiri ali etengamo no kwane kinga chigunia chi milioni sano nemo chi obwoyo njiji kubwata kucha sabalemi na boigo obo salia mbuchi gokorwa no bwebibwe chombe aiga Kenya na boigo ngochare koligia gosengo chare korasya mabaga wetane chirivu chimibere chia abantu gokora emirimo na boigo na chikwina ninse ligo lilio gwa KISII na boigo asumtandao na boigo serikali ne chikwana kinga ngochire kwagacha amabuga wetani emiyemo gati chire chinde chiyali ete chinyinge oroboti roire chinguru mara sepechi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo at the same time asepechi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo wono abanyanyimbo ime yechisema chirichi ya Lamu sorogongoro liliwa coast nigo bebangire bya kigima eliyo wecha kwenda kingobole ningo tingubole ne yenyuma yokonyora esiringa ekembegaliye Al-Shabaab mbabange toko so imeyoro sana ruwa boni imeyechi nseme chinende gochaka koreta chibura buru asorogongoro wasase nseme yo ya Lamu boigono roboti roire chinguru mana sepechi ya kabiri gazeti ya Taifa Leo ase korose ebeche yiga entangani bado mangana yayo roboti orugoro ya chira chomura ibwensa sebiri bibuchi goikaranirwa na obe kirega igagati yabo no kwene kenga emetego ikajimilioni 15 ya simekirwe elinde egoikerania engana area erengete amangana a climate change gotema kurwa ase omochango bobotema kobeka emete erinde koirani mbura nabo igokurwania
egeku ekeiga kyukonchoriria kwe erire ase pecheiga entangani amangana naroro areire buya igoro ya 50 billion shillings jirio mo president arieteira gotia ase hustlers abono engana ya sokirine ringa bese jiga tijirigo jikobe jabo sakurinde nigo jira soke bun asenjira ayeloni korende okoirania kobe ogoke amangana yereira sobogare ase beji agatona ni moyiga seteiga ya Daily Nation makana tanyana mutegera tomurawiye se Kenya Muske William Ruto ka ukwanira igoro yengane iyo gosase kiganya gose igoro yekiganche kiyasla fund igatabetanga besanchio serikali kurubosa nchiyo nigo abantu barachigwa kana interest yanse lakini jengagiye campaign yekina garako kwa wanyuri mbiyago wakana manager yani naende na bugutumeka ali aitirekero kende kumanyangana ali yago chigocha lakini ndega tate ngachyo sijigo chiabe chigo kabesigwa abakenya iligo chakano ni biashara byabo na nyuma yayo guchirania ase epechi gatate gazeti ya Taifa Leo odaraga nde beji agata to do anda do kora na beji ntangani gorugaiga robo jurna ndero kara se beji ya kane omo prime minister omo ya ase enze ya UK iga vero ofisi ya matuke 45 oka omo tienyo yo mo nenusu odebirenga mirime yatingo nyara iga nekero aige to ofisi ya matuka 45 aroringa emerobere chira lierete abandu ba UK amone njere bintu biro ofisi takonyara goikera n'ibintu bigwa matuke 45 oka oimukiria maboko igoro tabiringa yaya aguru komo swadi list truths yes adavetanga abono inu yakachikura nyoro muntu mwao nchitigana ndwa agenda njugo tumukabi mbiri buya aya na kalire chira ndo jenga matuka ya bono ebintu byonchogete kero kwanda sebe J10 roboti ndoro rwereire orugarega iga abuna etiketi yemeremo erebuye ko monyena atari ko betererwa nabo igo ne prime minister chinde buna chabiri chikora NCO ya UK gocha nemeremo babeire bagokora mangana yasobwagare ni garase ebeji 10 ye gazeti ya Daily Nation roboti ndori gwakwa na igoro ngaga kia serikali etagete gotanga buruire bwa kipindupindu bono nigo ogokureru kwa rurwe gochesa wananchi kwa nekinga ngwetanga bale korwa asoro iro bono yonko bwataka no murakero mono gendete gwa kensi ya Kenya asa abantu bagenderete gutumeka macha atari amarungi inyoranga chi county angemeronge bere na kianda bono nigo cherolekanire gwa kuno murakero monene ninchara gochibwata sana asepechi ya kane wikipechi ya gatano ya gazeti ya Taifa Leo mwancho motegereri chibiche chire gaiga chikorokia una ogochingira kuri tukoli ya mashujaa buli abuyigoro wachiete imeye county ya KISII mugabana bwe county ya KISII Muske Paul Simbarati nigara ete abamenyi be county ya KISII gochingira litukelio kuri county ya Mombasa umugabana Abdul Somad Nasir nere nigara ete abamenyi be county ya Mombasa kwa nekinga gochingira bali litukelio gati chi county chinde chinyinge nyoranga gose moyego monene ni gokorekana teme iyo mucho Nairobi ase egetikelia akia Uhuru Gardens moyego ra etuno morai wense ya Kenya umuske Dr. William Kipchirchir Samoei Arap Ruto ajibija ni gochigenderete gochakira beji ya kabere ya gatato igoro yeri tuko ria igoro mashujaa day ya 50 ona kianda ase roboti urugendrete ko ase chipeji roboti ruitwa gotebi igoro ya abari 70 na yemo barenge asege kosigiriye getindi yakiare goita kiarenge ge kamo kyabo ense ya DCI nigoro yaire ase beji akane ne ya gatano ase oboikeranu una bari 70 no yo mabati getugwemeremo bakairania chibunduki cyabo na kurangiri gocha ase committee iri neta mangana yo borendi bwime okomanyekana igoro ye kibara chigotebigwa nekigera koreke nigo okuganyire aroboti rori otebiro rasebeja gatano limo igoro yechibese ja ahasala fund nigo yabere bono mandatory saving mumanye gokonyeka yani wikamobe mogokora ebintu gete na inu more gurupu mokonyora chibesa
neba ninkenke muko gacha sevenge so gukora project yenu umaye kwa kujibesa jinde karibu saigo abantu baje kubagira Chinde baragu bajikurira mandazi kwa kuna agogiri kuna nakeni kura agenda nduki nindo nonyegeri no nkubeka kibese cyane saving arorire na ingo chako yo cyasara fa moje mu babange banatoba ebwika siseme kitu wakamekenya sepichi ya gatano ndimo wikipedia ya gatano kwa gazeti ya Taifa Leo aiga umurikiwe gazeti yengo kwana ramangana abiri gaiga igagotebanga igotutagete bono abanyankongo obekerero elinde bagorore ense ya Kenya na bagoteba gaigana bugwasomero roboti ule sinchire wikino sepichi ya gatano na gazeti ya Taifa Leo. At the same time muriki yengo kwana ale gaiga igoro yumu wakili Miguna no kuira na kwa aiga Kenya Miguna inyoranga orabelire ense ya Canada neye nyuma yogotebekananga tabugate no ene passport yugo ja Kenya lakini omwali oye na ikaime yense ya Kenya gotebanga karibu nyumbani wakili Miguna tulikuwa tumekukosa sana. Okay lakini arana si mitandao agotebiko mangana makongu sana bado bako matenga Miguna karibu nyumbani lakini ufunge kinywa atari arayoka abagenyo madare very funny abamanye teko gaje bintu bya sana no ari to ko batenga basevuga abagaje bamakonyora abakonyara ari muri yoka aroje yigonjo kanaiga igoro ya kipuchumba muri comment ayo gojiko bo mu waziri bwe kipara okabeiro mo senator bwe yo mara kwet chinga kichiri Miguna ari guderero korwa ense ya Kenya mu kipuchumba muri comment no yo mo chinga kiro materu to mbale ngamo na uru chinga kiwarweto ko bako tebanga igasi yo karani gerengia asengenje yoborendi na usalama y'abakenya milioni 40 yani Miguna igaroreka to muntu orenge threat with justice national security no boto ahereru bwense lakini bono iga matukoma kenyuma y'umurayi bwense ko bajana jinkwano no mokonyoye bari bahari ko moko boko omokonyi William Ruto chinga kicho yomobore kibichumba muri comment bakarorekana naende kwegerera Miguna atakire koira na Kenya. You see now abakenya na watu eto go jinji mambo yanaenda yakibadilika gokura ebeji ya 12 gazeti ya Taifa Leo ya Daily Nation inaona ikira mutegereri batano bawali bachorwa guchikoba abawaziri ngo ikabale bose ye committee eri enene ye bunge ko baunenkia igoro ya asiki ministry awjiri bachori runo manyi babwate na ndakase baraberi ko rumayega na babere bakora kati yabo no mo sike Ezekiel Machogu ubwekisemi nabo igo omusubati miano yugo jo kagero chikoborwa mabori amakongu sana igoro yo okobwatana nandinkia manyite igoro yechinse chia East Africa nabo igo miti karinturi erengo ikwaere bosyo we committee yo Willy Owalo ochikobori wa mabori igoro yamangana ayobo erani na digital economy amona babu na mwamba amabori na chikomokongera sana igoro yamangana yemecheso nejiko solime ya Kenya na hanene mono ekero kuinyura buna amangana iroka yemebira ime ya Kenya gaigana bwa tumuchando no burayi aboro bokero kanu sana ase ekiombe kirigete ne tamangana Acha tusubiri tuone. Asepeche gatana batatu gazeti ya Taifa Leo imeyense ya Malawi ya somo chioli longwe niko roboti rokorwa na roboti rokorwa sabanya nyimba rogatebanga bono amebere y'abantu gweta ni 25 niko yatokire asoro sana roma imeyense yo abantu abo bagotebekana kwa aba Ethiopia no roboti rokwanire ga asepeche kabira roboti boy gondoro liko tabo mwaka mekenye igoro yo musubate Liz Truss kurwa senseli ya Bongereza buna etiketi emiremo nyuma yo gukora imirimo iyo asema tuka 45 korwa achorwa Africa ga gararura kore no sinyo ogwekurura ogwekurura kageruka bo muguru wanja natuko 45 whatever nga injere bintu bire chira na aliete ga hapana ndawezekana roboti ndole ga ntara bari baga ogende dondo asengencho yechingaki na boy gora kinende ntubwate obituaries bila sepeji yabo sio gaiga neki advertisement jinde chinyinge gocha kirebeji ya 22 na chipeji cha abo sio gaiga
robot indoro roga igaru muswati yo momoriki entrepreneur na ndi no moriki ale asaire teburonge sana igoro ya umuntu koba goikera koba umuntu successful asobugima goikora awe nekerenga koruime yao umanya goikere gyotegetera kirenda robot rora sepeche meronge bere na amangana akoregete kitari gibune cyarero umutinyo 10 1988 34 years down the line igaiga oyo kabeire umubunge onyandarwa ya irianyi kimani wanyoike igabege twecheraga ase emetienyi emeronge bere amagosa akorete naringa na bwato robot inga ya serikali nechigonchurwa lakini tarueti robot yoru ogochia ase serikali muchando no rengo rorokurwa ase umuraibwenze ya Tanzania Julius Nyerere ama no muraibwenze ya Uganda kurwelio ropa kabono Yoweri Museveni na aboigo asomoro biri orekurawa no yo tamete koru ime Kenya bwebiseta chinzi jesiko koiwa wa mwere ama na Andrew Ngumba namba bwato muroberi wetera sekyombe kyabo Kenya Patriotic Front abote magwonchura enzi nechinga kiki niko bamenyete jinsa mugiri kya Norway ama na Sweden ase epejega meronge bere gaseti ya Daily Nation na bakonyora kibiche kyabo no robot yoru asobwa gari bwesomere amangana bete kitari kibuni kyarero emyaka 34 ya etire. Alright, utajakere pechi 13 weke pechi 15 watatu mwachi motegereria se gazeti ya Taifa Leo nigo bakone tigoro yaba nyangero ngaibara beli tukulia lero asengencho iyo okobugia chingero cyabo nabo gwesomera emigano aho yabasani bali bakinire bali bagure abale gatigati umanyenga ningi kegenderete timati gosemekanye no gwatekende to ndage serugi cyosoli nabagosoli Ndoende togosoli asege serugi cyosoli nabagosoli bono abanchu bali bamangana yenkoyo nigolero baganyirerete sana se bunge uchagira chinsa isano naisa tochia mubaso kumanyanga inki ya babu na mwamba harachi gukwanira nene mono igoro yogotene ni gwagwense ya Kenya ne kiombe keligia FIFA ase okogosolia nabo igo okwira na abisi kwa Niki Mwendwa buno motenelio monene bwikombe ya FKF ayingati yali baganyete sana ababu na mwamba buna nominated CS arachi gukwanira nendo nyaga wichi gwetigwa ne bunge yo nkiara chiko karabuna waziri wichi gosoli aiga Kenya timu ya Manchester United yaibegete break timu ya Tottenham Hotspur asoko ikora chigo libere aseli genaliesa gerono nabo ngebatebekana segeserekia Old Trafford omogosoli yata CR7 negose Cristiano Ronaldo mbali ase obuya ne coach timu ya Manchester United Moroke Erik ten Hag egento gerokende keirere gosino mogosoli yogo tabasoli buya asegeserekio kia Old Trafford wacho gotegereri nara yokoru asegesero gichigosoli nabagosolia tokomanya yanda mange ase egesero gichigosoli nabagosolia menkayo mu busikisi ya fam waje tuingie kwa dondo Dondoka. Dondoke Dondoka. Sasa niwaulize swali. Niomba ulize swali. Gati ya Ruai Nairobi na Rongai Kajiado. Mamironga yote togende. Ruai Nairobi na Kajiado na Rongai Kajiado. Maka mekeja yote itogende. Toire Ruai Nairobi. Okay. Chari wapeleke Ruai Nairobi. Umusahayo mo na kare asetaro yaye imeyo mu Ruai akamanyora umunyaruka igumeka yagatua bagachako busani bwabo ekere bachaka bakaena na bagachenjeni kinamba kisimi bakaba bagokwana lituke limo bagacha bakaumera na nainde imeyo mu Ruai Nairobi bona bachikaine bakagenda somo bogani yomo omobou kera bagenda somo bogani yomo omobou bachikuragira konyembara amanyana buye kitabia omunyaruko yo kuba ikaransire batagete kuri ndagera okuboria omumurori ngaki nkioroje tokoria mumurori akamatebya ayeno bwato busibore bugosaba kende yose keri otagete maze turi go beta Koro mutaya nyairo. Obato munyaruko ria gatebanga intagete ngo kengima na chipsi na soda iga mbekere fantaga osabira ngo kengima mwata mekenye otebire ga kikumuranje mbekere na chips igiga igensemo na soda mo ngega morore nkore mirimo
mumurori akabori ungi okori ya inchewe tembu yande ningo tete mbona ruwe koragera iga ngero ngori inya gotebirega ego kora tagende okay maya to moyo goria akaigwa ngo kingi mamekenye akaleta runa chipsi akaleta runa soda egento kyugo kumya akalipi agakora akabuza chips yirira ngo afadhali huyu mbayo agukuna iga utebanga akalipi umongwana likawichi gwakane biri agakana tari gukwana kende asekira ande akirete kiri nari naruru bosibore bono umunyarukoria kubagosoka gatigara maega akwana ne gwite kumubori na kitata ngakihakara kwari ngo kingima karaga abandi bawoja barakuna kuningenje igwateba ngaya yo mumuroyo maze twaratarire nere na bakuna gusaba sabero ngori ngo sechaye igora taka kumuvuza adabu ngenda tari gukorera machieso ndagire ide kigenda gukwana na inche ngora taka kuri mbinu maze bakagenda kera basoka kuri wali mbanya gukwana bakabona munkwano litakwe banane litukelimo arinda abugole digibesa jinkere aye kabege sieta nanga na bwatebe sisaini banda bakero komo iro hoteli ende kenene mutara renga no derio kogenda kama gara no yenduwe simio bara mwana duka ndumira uri butata burure romo achanda emergency kita tuna gukwana tuna go entertain ni story tatuga bana makenye kwari gesambe kege ikiagara tingo bwato karaisi ne kwarole omo ya ndo ekreseni nere roki ngara batalo mamio rabwato kuma kama mamio karango mere chiri gusana ubwato kanje mbia mono aina ruto bate asa magazeti omutegereri anyore gazeti yawe ya Daily Nation yikidariki chemeronge berene yemo 2022 ritukone eri ijuma rinde bwimanyi ayo omana yanda mange arase gazeti nyore gazeti yawe ya Taifa Leo bwimanyi ayo omana yanda mange asenchera iyo bwikirano ayo narairo borito asa magazeti aseritukoria rero